Moni amalawi nonse kwina kulikonse kumene muli, masana a tsiku la lero lachiwiri pa 19 August 2025 nthawi ikuti ndendende 13:57 imene ili 3 minutes to 2. Masana pano muli ndi ine Jaffa Musa Maine kuchokera ku muvi wa Chilungamo Pressure Group. Mwa nthawi zonse ndipereke ulemu kwa akuluakulu onse amene amatimvetsera komanso makamaka koposaposa akuluakulunso a muvi wa Chilungamo Pressure Group, landirani ulemu wanu nonse. Lero pamene tikuti 19 days in August, ndiye kuti pamasamu tasala ndi masiku 27 kuti tipite kukavota. Masiku 27 awa tizangowerenga kuti tasala ndi 3 weeks yabwino ya kampeni. Choncho uthenga wanga wa lero pa 19 ndilankhula modekha kwambiri komanso ndipempha kuti omvetserawo andimvetsere modekha. Uthenga wanga wa lero ndiyamba motere. Mfumu ina iliyonse kapena mtsogoleri wina aliyense pamafunika payekhanso azikhulupirire kupatula kukhulupirira anthu ena. Kuzikhulupirira kwa iye yekha ndi chinthu chabwino kwambirinso kupatula kungokhulupirira anthu ena ake, popeza anthu akhoza kukunamiza kuti izi zili motere, zili motere, zili motere, pamene zisali choncho. Chifukwa choti umawakhulupirira, mwina sungawasuse, koma uko kuseliko kuzakhala kuti kukuonongeka zinthu zambiri. Uthenga wanga woyamba, sindikupanga attack mtsogoleri wina aliyense chifukwa amene waima pa ballot paper wazithemba kuti iye ndi mtsogoleri wa anthu, anthu azakwanitsa kumuyendera iyeyo komanso iyeyo azakwanitsa kuyendera anthu ake. Amalawi, tikamuyang'ana Atupele Muluzi si munthu woti akhoza kunamizidwa. Tingoyerekeza nduna ya zaulimi kapena nduna ya zaumoyo kapena nduna ya zachitetezo, wo chigawo chakuti chitetezo chikuchepa, anthu akuphedwako chisawawa kumeneko, ndiye pakhale nduna ya chitetezo izinena kuti kunama na chitetezo chimene ndakhwimitsa kumeneko bwana, amenewo ndi andale chabe, angofuna kutiyipisira mbiri, utsogoleri wathu sakumva nawo bwino, akumva kupweteka, koma akanakhala iwowo kumeneko kuli chitetezo. Koma kumapanga eti zimene zikunenedwazo ndi zoona, kumaloko kufa anthu. Do you think Atupele Muluzi azakhala chete osakafika kumaloko kuti akamve madando a nzika zawo? Azayendera nzika zawo kukafika kumene kuja. Anthu anga, ndikumva izi 1 2 3 4 kumbali ya chitetezo dera lino mukukhala bwanji? Anthu aja kumene kuja ndi azifotokoza, bwana mwachita bwino kubwera kunoko, tikulira izi, tikusowa izi, tikusowa izi, tikusowa izi, takhala tikutuma mwina aphungu athu, ma MP athu kapena nduna zanu, sitikuziwa ngati mauthenga wa amakafika. Mtsogoleri mpamene amati oh yes, kuzionera yekha ndi kuzimvera yekha mavuto kuchokera kwa anthu ake. Mavuto aja amakakhozedwa posadikira kuti anduna andiuza. Ku ulimi ngati zinthu zikusokonekera kwina kwake, kumapezeka kuti madera atu akunoko fetereza kulibe, ndi nduna ya ulimi izipezeka kuti bwana atu kumeneko fetereza uja anafika, fetereza mwatundu wakuti uja matani akuti achinakatula kumeneko. Amene akunena choncho ndi andale, angofuna kukupusisani bwana. Kumeneko uko ife president uja amati okay, zikomo kwambiri, tikhoze ulendo tikafike kumeneko. Mtsogoleri amakafika kumene kuja, anthu anga kuno ndakuyenderani, ntchito za ulimi zikuyenda bwanji? Ndi anthu aja azikamva kumene kuja, okha azikapereka ma excuse awo, zili bwino kapena sizili bwino. Ngati anthu unawo amanama, mtsogoleri uja ali ndi nthawi yothotola nduna imene yalephera ntchito, nduna yachitetezo ija yalephera ntchito, chifukwa choti mtsogoleri iwe pawekha wazikhulupirira, wakwanisa kuyenda kukawafikira anthu kumeneko. Ena mukhoza kudabwa kuti ndikupita nawo kuti uthengawo. Amalawi, ndizomvetsa chisoni kwambiri inu ndi ine, usinkhu umene ali a Peter Mutharika sitikuwada, ndipo iwowo sitikuti tikuwaopa. And DPP ndi chipani chachikulu, kuwonjezerapo chili ndi anthunso ena anzeru, koma anzeru amene achuluka ku DPP ndi anthu owononga dziko kapena kuti ndi anthu okuba. Chikhala kuti anali anthu abwino, bwezi atakhala pasi nkunena, "Bwana, mwakula, chinthu ichi tisiyireni ife anyamata tithamange nacho." Chifukwa ngati a Mutharika akulephera kupanga kampeni, sikuti akuchita kuwakhazikatu iyayi, koma munthuyo akuchita kulephera kuyenda, thanzi lake sili kumulola kuyenda Nsanje to Chitipa napanga misonkhano. Tasala pano ndi mawiki 3. Kampeni anaseguliridwa liti? Nkuti kumene kwayenda a Mutharika kupatula kumene amakapereka ma nominate? Koma kuchokera pompaja mpaka pano pasakutuluka, ndipo patuluka uthenga pakati apo kunena kuti chipani cha DPP chagwirizana kunena kuti malo moyenda a Peter Mutharika, ayende kumenya kampeni ndi running mate wawo Jane Ansah. Amalawi, mtsogoleri ngati akukanika kumenya kampeni, pammawa azakwanisa kukayendera anthu ake atanamizidwa ndi nduna kunena kuti, "O abwana, kwakuti kuzili bwino, kuchipatala kumankhwala, yayi, dera kuti anthu akulandira zithandizo," koma chonsecho anthu akungofa? Azakhala ndi nthawi yoyenda kuti, "Komano ineyo anthu angawo ndiwayendere, amene aja ndi mavoti anga, ndikuyenera kuti ndiwayendere"? Azakhala ndi nthawi imeneyo? Inuyo ndine anthu amene tikumakhala ndi chikakamizo kumakakamiza munthu chakuti akhalebe president, kumalankhula mwamatama, kumati kuti olo atafika pomazinyera pyereka pyereka, olo atafika poyenda muwilibala, ife tikamvoterabe. Okay, is fine. Funso ndilonena kuti zikukanika bwanji pano pakuyenda muwilibalamo kuti muzikamkokola, muzipita naye mmisonkhano ya ndale? Chifukwa zikuonetsa kuti mwamkondesesa kwambiri. Sizingatheke ngati akuyenda pa wheelchair, muzikamtenga, muzikamkwakwaza pa wheelchair apo, kuti anthu ovotera wachainu akaziona chimene akufuna kuchivotera. Chifukwa kusiyana kuwanamiza Amalawi, pammawa tizizagundikanso ndi mademo. Amalawi, mmene wayipira mtima Jane Ansah uja kumpasa dziko, azakhala osaweruzika kuposanso Chakwera. Ndi mayi wolimba mtima Jane Ansah. Jane Ansah ngati munthu adalolera kuwonongetsa chuma cha dziko, masankho mpavotedwa kawiri, koma kumapanga eti iyeyo chimene wachita akuchiziwa, mmalo mongo wamaso Amalawi kuna kuti, "Yaya, apa palakwika guys, tatiye tiyendere motere," mtima utauma kufunisisa kuti awine wina wake iwowo amene akamfuna. Amalawi, mtima uwu sizitisunga. Ndimafuna ndiunikirane kunena kuti dziko ndi chinthu cha wina aliyense. A Peter Mutharika atakhala kuti alowa pa mpando wa upurezidenti, azalamulira wina aliyense Nsanje to Chitipa, osati azalamula a DPP okha. A MCP, a UDF, a UTM, including People's Party, azayilamulira. Nthawi imeneyi sizakhala kuti akulamulira chipani, koma akulamulira dziko. Inu ndi ine ngati achainu athu kuvota, tikuganiza zoti dziko lathu lizakhozedwa ndi a Peter Mutharika? Chodabwisa nchonena kuti chotuluka pakamwa pano chikunena kuti ife tingofuna kuti Peter Mutharika angobwera atikhozere dziko, zinazo tilibe nazo ntchito. Kukhozako akayambira pati, popeza ndi munthu mwini wake amene adayambanso kulephera? Amalawi, tikamakamba za usogoleri, sitimangokamba kunena kuti usogoleri ndi bwana woti china chilichonse akhoza kumangosonya, koma pali zitukuko zina mtsogoleri amayenera kuti akasogolere kumene kuposegulira, posadalira nduna kuti yekha akathenso kuonesesa kuti chitukuko chimene ndinatuma nduna azomangamanga zija, oye Blantyre adi pakuti pa ayimanga pakuti, o Balaka ayi paja tinafunika kuti pamangidwe zakuti, o amangadi zakuti kukafika o kwakuti. Ndiye mukundiuza kuti mosemo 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 mukango muzikadusamo anthu ongouzidwa. Pali chiopsezo chachikulu chona kuti a Peter Mutharika 2016 to 15 amaberedwa ndi bodyguard wawo achisale anomani Chisale ali potero pakumaberedwa khadi la ku banki, achisale omwe akachosamo ndalama za ziko mmene misonkho ya Malawi nkumachitira zofuna zawo pa family yawo. Chiopsezo chachikulu kuchoka 2015 kuzafika pano, padusa 10 years, mwinanso 11 years. Amalawi, ndizoona inu ndi ine kutenga voti yathu kukapereka kwa Peter Mutharika kuti akhoza ziko, kapena tifuna tikavotere chikuwawe? Amalawi, kuvota tiye tisakavotereni chikuwawe kuti chimuwawe wakuti naine poti nditenge voti yanga kuti ndikampase Nankhumwa, kuti ndikampase Atupele Muluzi, kuti ndikampase Kabambe, kuti ndikapase Joyce Banda. Ifeyo ndiye tingobwereranso kumavuto kukapereka kwa Peter Mutharika. Ziwani ndithu, tikulankhula mobwerezabwereza kunena kuti a Peter Mutharika sakhala president, ndipo a Peter Mutharika asamba m'manja nacho chipani. A Peter Mutharika akanakhala kuti ndithu ndi wochifunira chipani cha DPP zabwino, ndikukusimikizirani kunena kuti pakati pa Dalitso Kabambe kapena Kondwani Nankhumwa, achina Chimulire Njaja kapena achina Mukhito, Bright Msaka, Chaponda, Mwanamveka, mwa anthu awa akanakhalirana pasi nkuyang'ana udindo uja kuti upita kuti, ukhosakhala kwa Jane Ansah, munthu wolakwika ndi kale zimene zija. Peter Mutharika wangopanga chikamphulikire moti Amalawi amene mutatenge voti yanu kukapereka ku DPP, ndikufuna ndikusimikizireni, ndikulumbira cheke cheke thwa, DPP sikupambana. Ndipo DPP yo anthu ambiri kuchokera tsiku lomwe lija pachitidwa chiganizo chotenga mayi Jane Ansah kumuyika pamene paja, anthu akavotere DPP yo ndi akuntchewu, alomwe onse akwiya nacho chiganizo chimene Mulanje, Thyolo, Phalombe agwirizana zompanga ine ndozinankhumwa. Mulanje, Thyolo, Phalombe agwirizana zompanga indozinankhumwa. And muona masankho amene zichitika zinthu zonse zinachitikepo. DPP ngati ingafike even pa number 3, chisomo cha Mulungu mwina kutengera. Ndiye Amalawi, tikamakamba chonchi mumati talandira ndalama, simukuona masomphenya amene ali pa ground. Ndikubwerezanso kuti kulankhula kungotiko kuti ife nkhalamba yomweyo ikatipulumusa, tikufuna tikusimikizireni una kuti nkhalamba yonso ikufuna chipulumutso kuchokera kwa anthu ena. Pano patikunena pano ikufunafuna chipulumutso kuchokeranso kwa anthu ena kuti ipulumutsidwe. Do you think munthu amene akufuna chipulumutso kuchokera kwa munthu wina angakhalenso ndi mphamvu zopulumutsa wina? Amalawi, tiyeni tisakavotere nsanje kapena kaduka kapena chikuwawe. Kuvota kwa chikuwawe kudatipwetekesapo 2020 to 2019. Tidasiya adindo oti akanatha kupulumutsa ndi kuwombola dziko lathu, koma m'malo mwake tidakasankha anthu amene akuphinja lero lino Malawi. Ndibwere ku gawo lenileni limene ndimayimikika tsopano. Amalawi nonse amene mukulifunira dziko lathu zabwino, inu masapota a chipani cha UDF, ndikufuna ndikulimbikitseni kunena kuti Pamene chikhulupiriro chanu chatherapo, ikaninso imani ina, ikaninso kuwonjezereka kwina kwa chikhulupiriro kuti chikhale champhamvu. Mwatola jokala. Ndikamalankhula munthu ine sikuti ndikungolankhula, komanso tili ndi kafukufuku ngati ku Muvi wa Chilungamo Pressure Group kuchokera Zomba, Machinga, Mangochi, Balaka, Blantyre. Anthu mwayi tili nawo mwa ma constituency 10 ena aliwonse mu maboma ndatchulawa, 5% UDF itolera ma MP ndipo 3% ndi ma independent, 1% yo itazikhala yokanganana pakati pa DPP ndi zipani zina. Izi sangakhulupirire, koma zitsanzo timakhala tikupereka tsiku ndi tsiku. Aone kapena azapanga check ma candidate awo, aziafunsa a candidate athu, mukuona bwanji kumeneko, koma zikutheka? Ndi azikupasani ma candidate anu ma clip kuna kuti lero tili pakutitu, anthu amene andilandira ndi awa. Muone, mukhumudwa m'magulupumo. Ndi a UDF ma candidate awo akamayenda akuchitanso kuwasimikiza masapota awo ndikuona musataye mtima, chaka chino ndi chamayankho. Inenso Jaffa Musa Maeni ndikukulimbikitsani kuna kuti UDF chaka chino ndi chamayankho. Ma area onse adawonongeka, ma constituency onse mmene mudaluzamo aphungu anu, chaka chinocho aphungu amene aja akubwerera kwawo ku UDF. Nthawi, amayi ndi abambo, ilipo yoti tikhoza kuchita chiganizo pofuna kukhoza dziko lathu Malawi. Ngati tikufuna kuti zinthu zisinthe Malawi, ngati tikufuna kuti zinthu zisinthe mopanda jealous, koma kukavota ndi cholinga choti voti yathuyo tibweresere phindu, tipite nayo ku UDF whether or not. Kokhako kumene tingapeze chipulumutso chopanda mkwiyo, chopanda maudani, chopanda sankho ndi UDF. Amalawi, tizibwerezabwereza atu zomwe tinalankhula mbuyo. UDF kusiya sukulu yaulere primary, kubwera DPP kuzachosa. Lero a DPP akuti akubweretserani free education, ichokera kuti? Kumapanga kuti adaphwasula ndiwo. Amalawi, UDF kubweretserani MASAF kumene timagwira ntchito nkumapeza kuyasopo mosavuta, mawanja nkumayenda bwino. DPP nkubwera nkuchosa zimene zija. Iwo ati akalowa kuteko azakubweretserani chitukuko. Chitukuko chake chiti? Kunena mosakondera, Amalawi, DPP tikamati sankho ili ndi sankho ngakhalenso ndi anthu akumamizi, chifukwa zitukuko za DPP kuti muzione 100% zinalunjika kumatawuni, kumalo kuona kuti anthu ena akumamizi amabadwa mpaka kumwalira kumangomva zoti kuli Blantyre, zoti kuli Lilongwe, zoti kuli Zomba. Chitukuko cha malemu Kamuzu Banda komanso Bakili Muluzi, ngakhale mayi Banda, chimalunjika kumamizi. Nchifukwa chake lero lino muone kumamizi, mayi Joyce Banda atabwetsa kumene kuja foundation yomangira manyumba anthu achikulire ndi anthu osaukitsitsa, mukaona kuti kumamizi kuja lero lino ndikosinthika. Amuluzi kumene kuja atabweretsa misewu, zidachita bwino, zidaperesera kuona kuti kayendedwe popita anthu mmasukulu kasamakhale kovutika. Koma zonse zija kubwera DPP inaphasula, phasula, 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 kulisiya dziko lili nyangwita yokhayokha. Ndiye lero lino Amalawi, omwe aja a DPP aja nkumatinso mbolani akanati azikhala Mutharikayo bwezi anthu pena tikumakhala ndi mafunso, chifukwa tikhoza kumakhala ndi mafunso kuti aMutharika mwabwera ndi manifesto awa, manifesto mwabwera nawo 2014 munatibweretsera manifesto imene timadikirira Mangochi International Airport, timadikirira Mangochi International Stadium, timadikirira Singapore dziko la Malawi. Zimene zija simunakwanirise. Ndiye lero mwatibweretsera manifesto so anyuwani ena awa. Kodi ajawo muzathana nawo liti? Muzamaliza liti? Kapena munatani kuti musazawamalize mu nthawi imeneje? Musawamalize. Tikhulupirire kuti manifesto awa mukutibweretserawa muzakwanirisa? Tikhoza kuzindikira kunena kuti munthu uyu ndi khuluku, akungofuna voti yanu cholinga choti abweze mkwiyo ku MCP. Chimene akufuna anthu a DPP ndi chimenecho. Akufuna muwawinise. Mukawawinisa paja athane ndi Chimwendo, mukawawinisa athane ndi Kunkuyu, mukawawinisa athane ndi Chakwera. Ndi chimene akufuna DPP, osati kuzapulumutsa Malawi. DPP ikufuna kupulumutsa chipani chawo. Zolankhula sizimatha, ndili ndi zolankhula zambiri, koma kwa leroli, Amalawi, mundilole kuti tisiyanirane pompa, koma ndibwera ndi audio mmawa. Sindimaponya ma audio mowirikiza wirikiza ndithudi. Ndikalankhula 3 days, 4 days imadusa. Komano ndili ndi uthenga umene ndikuwufufuza kuti sitiupeze umboni wake, kuti kodi uthenga umenewu ukutinji? Amalawi, pachitika chozizwa. Tasala ndi mawiki 3 nditi masiku tochepa. Pachitika chozizwa chachikulu pasanathe wiki iyiyo. Lero si Lachiwiri? Wiki isanathe, pakatikati pathupa, pachitika chozizwa chachikulu choti Amalawi sitikachiyembekezera. Mukhale ndine, mukhale ndi tsiku lopambana. Munali ndine Jaffa Musa Maini. Chozizwa chachikulu chichitika pakati pathu, koma musamathamangire kunyoza munthu chifukwa chapammawa simukuchiziwa. Kunja uku kukhoza kutembenuka, kuwala zuwa, nthawi yomweyo mdima. Tsiku labwino. Kumeneko kunali kulankhula kwa bambo Jaffa Musa Maini, kumaliza ndi mawu onena kuti chipani cha Democratic Progressive, DPP, chilibe mfundo kapena kuti chilakolako chotukula dziko la Malawi komanso chophula dziko la Malawi pa mavuto. Chimene akufuna nchokuti ife Amalawi tikavotere, awine, alowe mboma, akabweze mkwiyo ku chipani cha Malawi Congress Party, MCP. Nde mwadzimvera nokha, Malawi. Timati musanachoke, mungotiuza maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box.